Una vez más contigo en un cafecito con Cristo. Y hoy quiero compartirles que vi la película que muchos me la han recomendado. Me dijeron: padre, vaya al cine, véase la película. Yo decía: ¿de dónde saco 2 horas y 15 minutos más el ir, el compartir? Y bueno, fui a ver la película Sonidos de Libertad. Muchos me lo habían dicho para que pueda dar mi opinión. Yo no puedo dar una opinión si solamente me comentan, me hablan. Yo a varios les decía: no me cuentes la película, yo quiero verla. Y fui al cine a verla. Fui en la tarde, saqué un tiempo y fui a ver Sonido de Libertad. Les confieso que al comienzo, pues, como a alguien que le gusta el cine, a mí me encanta el cine, fui, compré mi entrada, llegué antes y bueno, ingresé, pocas personas, creo, claro. En la tarde yo fui alrededor de las 3:20 de la tarde, pues seríamos unas 10 personas, no creo más. Y fue en día de semana. Entiendo, por ese horario, toda la persona, la mayoría está seguro trabajando. Bueno, y cuando fui, mientras se daba el desarrollo de la película, ¿qué me llamó la atención? Algo muy bueno de resaltar es que la película está hecha con mucho cuidado. Tiene mucho cuidado porque son niños los que están allí actuando, que realmente actúan muy bien. Los personajes están muy bien caracterizados, muy bien realizada la trama de la película, donde me llamó mucho la atención algunas frases que voy a decir. Cuando el actor principal, el personaje principal decía: los niños de Dios no están a la venta. Y es cierto, porque la película trata del, valga la redundancia, trata de la trata de personas, del tráfico de niños, que en realidad es algo realmente macabro. Es algo monstruoso, como en estos años todavía existe ese maltrato que no queremos mirar. Y entonces ahí se ve cómo este hombre tiene que inclusive luchar contra un sistema que en realidad lo que hace es cerrar los ojos ante este gravísimo dolor. Y al final, otra de las frases que a mí me llamó mucho la atención es la siguiente: cuando ya había rescatado a uno de los niños y le dicen: bueno, ya tu misión ya acabó, ya conténtate. Y él dice: no, falta todavía otro niño más, porque la familia no está completa. Era un padre con sus 2 hijitos, que habían sido estos 2 niños engañados y al final fueron vendidos en este abuso sexual realmente escalofriante en muchos lugares del mundo. También hay en nuestro país. Yo recuerdo hace un tiempo, no diré el lugar, fui a un sitio donde se ayuda a estas niñas en realidad. Recuerdo que alguien
que estaba a cargo de la dirección, me dice: padre, tiene que hablarle fuertes porque estas no entiende. A mí me chocó la expresión de estas. Y yo recuerdo que le dije a esta persona, o a la que estaba encargada, le dije: mira, son niñas que han sufrido y que debe ser duro que ahora estén aquí. Claro, han salido, están en una institución. Después ya no fui más, fui a hacer una oración, a compartir con ellas. Algunas las escuchaba, sus casos. Unas sí querían, se veían que querían salir, otras que me decían, y me llamó mucho la atención y me causó dolor, que me decían: miren, me dicen, yo sé que estoy mal lo que estoy haciendo, pero me dan dinero y mis padres ya se olvidaron de mí. Pues bien, en esta película, cuando este personaje principal quiere realmente luchar, al final dice: lo que me importa es que la familia esté completa, sus hermanitos. Y le preguntaba a otros y le decía: ¿tú no tienes familia, no tienes hijos? Y él miraba y lloraba porque veía a sus hijos, a su familia, y era una familia numerosa en la película. Entonces yo me pregunto, ¿no? Porque al final, bueno, da un mensaje como de 5 minutos, ya cuando ha acabado la película. Y yo cuando salí dije: ¿verdad? ¿Cuántos niños estarán así? ¿Cuántos de nosotros, los adultos, nos preocupamos realmente por valorar a los niños que tienen sus padres de repente? ¿Y cuántos padres realmente están preocupados por los niños, por la seguridad? ¿Y cómo tratamos realmente a los niños que están de una u otra manera, pues tenemos algún tipo de relación, sea a través de una conversación, a través de una catequesis, de una preparación, en mi caso, de una celebración de la misa, etcétera? ¿Qué actitud tenemos con ellos? ¿Qué palabras utilizamos? ¿Cómo es nuestra manera de acercarnos, etcétera? ¿Cómo los miramos? ¿Qué actitudes tenemos? Soneo de Libertad al final termina pues con un sonido de una niña que está tocando un bongos, ¿será? Y ese era el sonido de que ya estaba libre. Yo me preguntaba al final, cuando salí realmente conmovido. Yo decía: qué importante es que hagamos algo, que no nos quedemos solo mirando como espectadores de una película. ¿Qué podemos hacer por un niño, una niña, o los niños o adolescentes de nuestro entorno? Comenzando por ahí. A mí me llamó mucho no solo la atención, sino el que poder realizar y no quedarme solo como un espectador. Así que yo te propongo, aquí desde esta plataforma, ¿qué podemos hacer por los niños? ¿Qué podemos hacer por aquellos que están pasando momentos muy difíciles? Dame tu sugerencia, dale like, comenta, dime a ver, ¿qué podríamos hacer por estos niños? Para que realmente sean niños felices, libres, etcétera. ¿Qué podemos hacer? Claro, no podemos hacer, es una película. Tiene algo de verdad, tiene una base real, pero es en definitiva una película. Pero que nos muestra algo que, si nos uniéramos, pudiéramos cambiar este sistema tan
monstruoso donde se tapa, no se quiere mirar esta terrible pandemia que es el tráfico de menores, la venta de niños a gran escala. Y eso está en el Perú, y eso está en Estados Unidos, y eso está en muchos lugares, en Asia, etcétera, y etcétera. Que ojalá hagamos algo. A ver, dame tu sugerencia. ¿Qué podríamos hacer al menos por los niños que están aquí para que puedan ser niños o adolescentes felices? Que el Señor te bendiga, te acompañe, te proteja, te cuide y te anime. Si no has visto la película, anda a verla para que puedas tener una actitud nueva frente a los niños y frente a la familia, sobre todo frente a la familia. Cuidemos a nuestra familia. Será hasta otra ocasión con otro cafecito con Cristo.